Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. 6000 ҫын ӗҫсӗр. Ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑра вакансисем вара виҫӗ хут ытларах. Чӑваш Енре архив тытӑмӗ йӗркеленнӗренпе 90 ҫул ҫитрӗ. Китай хунарӗсем тата вакри ишев республикӑра пӗрремӗш ҫурхи уява хӑйне евӗр уявлама тӑрӑшрӗҫ. Паян республика Пуҫлӑхӗ правительство членӗсемпе ирттерекен ларура чи лайӑх ӗҫлекен предприятисене палӑртрӗ. Экономика министрӗ Алексей Табаков 2012 ҫулхи экономика ӑмӑртӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Пурӗ тупӑшӑва 52 предприяти хутшӑннӑ. Вӗсене миҫе ҫын ӗҫленине кура пилӗк ушкӑна пайласа хакланӑ. Ҫапла майпа Шупашкарти электроаппаратура завочӗ, Экронаукӑпа производство предприятийӗ, Ҫеҫпӗл, Чувашторгтехника, Кооператор пӗрлешӳсем ҫӗнтернӗ. Михаил Игнатьев ҫакӑн йышши конкурссем питӗ кирлине, тупӑшу ӗҫ пахалӑхне ӳстерме пулӑшнине палӑртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пурин умӗнче чыслама, ӗҫ коллективӗсене тав тума хушрӗ. Ларура ҫавӑн пекех ӗҫсӗрлӗх ыйтӑвне те хускатрӗҫ. Предприяти организацийӗсенче вакансисем ӗҫсӗррисенчен виҫӗ хут ытларах. Михаил Игнатьев миҫе ҫын республика тулашне тухса ҫӳренине, ӗҫсӗррисем мӗншӗн урӑх професси илсе вырнаҫма тӑрӑшманнине тӗпчеме хушрӗ. Ҫавӑн пекех ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме субсидилекенсен докуменчӗсене ҫирӗпрех тӗрӗслемеллине палӑртрӗ. Халӗ ӗҫсӗрлӗх ыйтӑвӗ пирки тӗплӗнрех. Чӑваш Республикин ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх служби ирттернӗ мониторинг тӑрӑх ултӑ пине яхӑн ҫын ӗҫсӗр. Ку вӑл вӑйпитти халӑхӑн пӗр проценчӗнчен те сахалрах. Республика шайӗпе илес пулсан ӗҫсӗр ҫынсен йышӗ Муркаш районӗнче пӗчӗк. Вӑйпитти халӑхӑн нуль тулли те иккӗ вуннӑмӗш процент. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче тата Тӑвай районӗнче те ку кӑтарту япӑхах мар. Хальлӗхе тулли мар ӗҫ кунӗпе, ӗҫ кунӗ мелӗпе Чӑваш Енри 743 организаци ӗҫлет. Республикӑри 2000 ытла предприяти-организацие 17 000 ҫын ҫитмест. Вакансисем пирки тивӗҫлӗ информацие ӗҫпе тивӗҫтерекенсен патшалӑх службине тӑратнӑ пулсан та ӗҫсӗррисем сӗнекен вырӑнсене йышӑнма васкани сисӗнмест. Ахӑртнех, вӗсем яланхиллех шалу виҫи тивӗҫтермест. Наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан федераци службине йӗркеленнӗренпе вунӑ ҫул ҫитрӗ. Тытӑмра ӗҫлекенсем юбилее професси уявӗпе пӗрле паллӑ турӗҫ. Обществӑна наркӑмӑшран упракансене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Наркоманипе пыракан кӗрешӳ пӗр самантлӑха та лӑпланмасть. Вӑрттӑн лабораторисенче ҫулсерен ҫӗр-ҫӗр наркотик шутласа тупаҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑна Чӑваш Енре ӑс-тӑна пӑтратакан ҫӗнӗ-ши 19 тӗслӗ препарат палӑртнӑ. Наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан Федерацин службин Чӑваш Енри управлени пуҫлӑхӗ Евгений Барсуков ведомство утса тухнӑ ҫул-йӗре тӗплӗн сӑнласа пачӗ. Лару-тӑру вӑрҫӑри пекех пулсан та унӑн сотрудникӗсем пӗлтӗр кӑна 71 наркопритон тупса палӑртнӑ. Ушкӑнпа тунӑ преступленисем 88-ран 155 таран ӳснӗ. Управлени следователӗсем пуҫарнӑ вун-вун уголовлӑ ӗҫе суда ҫитернӗ. Пире пулӑшмасан хамӑр кӑна ҫав тапшӑрупа, ҫак наркӑмӑшпа эпир ним те туса пулмастпӑр. Чӑнах та малтанхи кунсенче вот эп вунӑ ҫул палтах вунӑ ҫулах ӗҫлеп ҫак мӗнре ҫав тапхӑрне наркоконтроль службине тусанах президент указӗ пулсан йывӑр килчӗ. Ҫӗнӗ ҫынсем, ҫӗнӗ ӗҫ. Эпир хоть милицинчен килчӗ, анчах та ыттисем урӑх ӗҫпе ӗҫленисем вӗсене вӗрентмелли пулчӗ. Ҫав япалана эпир пӗрремӗш кунтан тытӑнса вӗренме тытӑнтӑмӑр. Пӗрремӗш кунтан пекех ҫав наркӑмӑшпа хирӗҫ ӗҫлекенсене, наркомансене тытса, вӗсен наркотиксене илсе ҫыннисене вара ӗнтӗ суд урлӑ хупса ярса ҫемӗк ӗҫлеме пулчӗ. Чӑваш наркополицейскисен ӗҫ кӑтартӑвӗсем те аптӑрамаҫҫӗ. Атӑлҫи федераци округӗнче вӗсем виҫҫӗмӗшсем, Раҫҫейре вунулттӑмӗш вырӑнта. Вӑл пирӗн Чӑваш Республикин пирӗн службӑшӑн питӗ лайӑх вырӑн. Эпир ун пек вырӑна пахчан пока ҫитменччӗ-ха. Управленин следователӗсем пуҫарнӑ вун-вун уголовлӑ ӗҫе ҫапах та наркоконтрольшӗн айӑпласа тӗрмене хупасси тӗп тӗллев мар. Пӗрремӗш вырӑнта вӑл профилактика. Мал ҫамрӑкран ӗҫленӗ ачасемпе, ҫамрӑк молодежьпа ӗҫлесе ӗсене хамӑр вӗсене ҫав спортпа, ытти йӗрпе ӗҫлеттересшӗн. Пур енне те вӗсем саплаччӑр. Хазир эсир пӗлетӗр, ҫав халь юлашки вӑхӑтра спайссем, ҫамрӑк ачасем вид подкорм для крыс, унта мӗн кӑна калаҫмаҫҫӗ, соль лаван тесе. Спайс питӗ яп-япала вӑл, ҫав хими, синтетика. Ҫавна пула эпир халь питӗ хирӗҫ ҫынсем. Кашни ҫул, кашни ҫул ҫӗнӗ-ҫӗнӗ видсем пулса тӑраҫҫӗ. Ҫамрӑксене наркобаронсен пирӗн сене хӑйсен патне малтан бесплатно, укҫасӑр, кайран вара укҫа илсе килмелли ҫав наркоманшӑн лартасшӑн. Эпир ҫавӑнпа та питӗ хирӗҫ ӗҫсене хирӗҫ ӗҫлетпӗр. Ҫамрӑксемпе пирӗн питӗ лайӑх ҫав детская полицейская академи пурри те пирӗнпе пӗрле кашни ҫул эпир ҫулӗпе кашни профилактический мероприятисене пӗрлештеретпӗр. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова уява пуҫтарӑннисене республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн ӑшпилле саламне вуласа пачӗ. Эсир наркопреступноҫпа кӗрешессипе ҫыхӑннӑ пысӑк пӗлтерӗшлӗ тивӗҫӗре малашне те ҫаплах тухӑҫлӑ пурнӑҫласа пырасса шанса тӑратӑп. Сире ҫирӗп сывлӑх, ҫӑмӑлах мар ҫӗрте вара ҫитӗнӳсемпе ӑнӑҫусем сунатӑп тенӗ саламра. Тунӑ ӳсӗмсемшӗн йӑлана кӗнергипе наркотиксемпе кӗрешес ӗҫӗн фронтӗнче малта пыракансене паянхи уявра чаплӑн чысларӗҫ, хисеп хучӗсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе. Игорь Поручиков, Данифа Тагирова, Николай Яковлев, Республика. Ҫу эрни ҫӑварни пырать. Ӗлӗкрех чӑвашсем ӑна ик эрне уявланӑ. Аслӑ ҫӑварни тата кӗҫӗн ҫӑварни пулнӑ. Халӑх православи тӗнне йышӑнсан вырӑс халӑхӗн йӗркине йышӑннӑ. Вырсарникунтан тепӗр вырсарникунччен паллӑ тума тытӑннӑ. Йӑла тӑрӑх тӑвансем эрне тӑршшӗпе пӗр-пӗрин патне икерчӗ ҫиме ҫӳреҫҫӗ. Вырсарникун халӑх лаша кӳлсе шӑнкӑравсем ҫакса ял тӑрӑх ҫӳрет. Унтан палӑртнӑ тӗле пуҫтарӑнса ҫӑварни карчӑкне ҫунтараҫҫӗ. Ҫапла майпа иртнӗ ҫулта пулнӑ япӑх пулӑмсене тата чир-чӗре ӑсатаҫҫӗ. Ҫак эрне ытти пулӑмсемпе те паллӑ. Тӗплӗнрех кун-ҫул ярӑмра. Паян мартӑн 11-мӗшӗнче шӑп та лӑп 110 ҫул каялла Совет Союзӗн Геройӗ Алексей Логинов ҫуралнӑ. Аслӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӑл стрелоксен дивизин командирӗ пулнӑ. 1943 ҫулта Днепр урлӑ каҫнӑ вӑхӑтра пуҫне хунӑ. Мартӑн 12-мӗшӗнче паллӑ чӑваш художникӗ тата дизайнерӗ Юрий Евенальев 65 ҫул тултарать. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ хӑйӗн пултарулӑх ҫул-йӗрне Кемӗр облаҫӗнче черчени тата рисовани вӗрентекенчен пуҫланӑ. Унӑн дизайнер тӗпчевӗсемпе Шуршӑлти космонавтика, Чӑваш наци тата сӑра музейӗсене, Константин Иванов ячӗллӗ литература музейне тунӑ чух усӑ курнӑ. 1863 ҫулхи мартӑн 16-мӗшӗнче Иван Юркин ҫуралнӑ. Вӑл фольклорпа этнографи ӗҫӗсемпе палӑрнӑ. Юрӑ ӑсти, ҫӗршӳт, чӑваш легендисем тата ытти хайлавӗсем хальхи вӑхӑтра та сумлӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Мартӑн 16-мӗшӗнче 115 ҫул каялла Зоя Яковлева актриса ҫуралнӑ. Хусанти театр студийӗнче вӗренсе пӗтернӗскер ҫӗршыври тӗрлӗ театрта вылянӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Крымри театрта ӗҫленӗ вӑл. Унта ирӗклӗхшӗн кӗрешекен пӗрлешӳ йӗркеленӗ. 1944 ҫулхи апрелӗн 10-мӗшӗнче ҫапӑҫу вӑхӑтӗнче пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Чӑваш Республикин патшалӑх архивӗ йӗркеленсе кайнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Архив тӑвасси пирки 1918 ҫулхи июлӗн пӗрремӗшӗнче халӑх комиссариачӗ йышӑну тунӑ. Анчах гражданла вӑрҫӑ пыни, выҫлӑх ҫулӗсем пулни, архив ӗҫне йӗркелесе пыма пӗлекенсем ҫукки ӗҫ-пуҫа чарса тӑнӑ. 1923 ҫулта земство пуҫлӑхӗсемпе Шупашкар уесӗн миравай судйисем документсен фондне пуҫтарма тытӑннӑ. Ҫакӑнтан архив йӗркеленнӗ. 1963 ҫулччен архива упрамалли ятарлӑ ҫурт пулман. Революцичченхи документсене чиркӳсемпе мӑнастирсенче упранӑ. Вӑрттӑн документсем вара Введени соборӗнче пулнӑ. Пӗрремӗш архив ҫуртне 1963 ҫулта уҫнӑ. Унта пӗр харӑс пӗр миллион та 200 пин ӗҫ вырнаҫтарма пултарнӑ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗ Раҫҫей Федерацийӗн регион архивӗсенчен чи пысӑкки шутланать. Докуменчӗсем, паҫӑрах каларӑм, 1639 ҫултан пуҫласа паянхи кунчченех документсем. Вара вӗсен шучӗ миллион та 200 ытла. Вӗсен шутӗнче управлени докуменчӗсем кӑна мар, фотодокументсем пур пирӗн, унтан тата карттӑсем питӗ нумай пирӗн, ҫавсемпе те питӗ тӗплӗн ӗҫлетпӗр. Фондра алӑпа ҫырнӑ кӗнекесем, патша вӑхӑтӗнчи хисеп хучӗсем, сутӑҫӑсем, чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ ҫыннисем ҫинчен калакан документсем упранаҫҫӗ. Истори архивӗнче паян 53 ҫын ӗҫлет. Опыт пухнисем те, тин ҫеҫ ӗҫлеме пуҫланисем те пур. Акӑ 24 ҫулти Ольга Иванова кунта икӗ ҫул каялла килнӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче истори факультетӗнче архив пӗлӗвӗ енӗпе ӑс пухнӑ. Практикӑна ҫӳренӗ вӑхӑтра ӗлӗкхи документсемпе кӑсӑкланма тытӑннӑ. Унта мӗн ҫырнине пӗлме ӑнтӑлнӑ. Халӗ вӑл документсене ҫӗнетессипе ӗҫлекен уйрӑмра вӑй хурать. Халь, например, эпир реставрировать тӑватпӑр Шупашкарти воеводски канцелярине. Ҫак документсем 1897 ҫулхисем, ну, пур тата малараххисем. Вӗсем, конечно, вӑхӑт иртнӗ ҫемӗн. Вӗсен состоянийӗ улшӑнать. Тӗрлӗ факторсем вӗсем ҫине влиять тӑваҫҫӗ. Свет, температура тата ыттисем. Хӑш-пӗр документсем япӑх пулнипе вӗсене илемлетмелле, реставрировать тумалла. Документсене чӗртсе тӑратма ятарлӑ ҫилӗм пӗҫереҫҫӗ. Хучӗ те кунта ахальли мар. Шкулта вӗренекенсене, студентсене, наука ӗҫӗ ҫыракансене ӗлӗкхи документсене тупма ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе архивра ӗҫлекенсем вӗсене электронлӑ майпа хатӗрлеме пуҫланӑ. Ятарлӑ дисксем кӑлараҫҫӗ, информацие интернета кӑлараҫҫӗ. Ҫак изданисем хушшинче тӗрлӗ вӑрҫӑсене халалланӑ курӑмсем нумай. Вырӑспа япон вӑрҫи, вырӑспа турккӑ вӑрҫи. Пӗлтӗр эпир Раҫҫейре халалланӑ истори ҫулталӑкӗпе килӗшӳллӗн тата Тӑван ҫӗршывӑн вӑрҫи 1812 ҫулта пулнӑ вӑрҫине халалласа хамӑр документсем тӑрӑх сборник кӑларнӑччӗ. Кӑҫал вара ҫав документсене электронлӑ майпа хатӗрлесе кӑларасшӑн. Ҫитес вӑхӑтсенчех ҫак ӗҫ вӗҫленет. Вӗсемпе куракансем, вулакансем, интернетпа усӑ куракансем малашне тӗплӗнрех паллашма пултараҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра хӑйсен йӑхне пӗлес текенсем йышлӑ. Архива ҫак тӗллевпе куллен 30-40 ҫын килет. Хӑш-пӗр чухне черет тӑма та тивет. Шупашкарта пурӑнакан Георгий Андрианов архив пулӑшнипе тӑванӗсен ҫичӗ ӑрӑвне пӗлме пултарнӑ. Ну, больше ман аттенчен, этот, эп пӗлмен аттен пиччӗшӗ пулса военный, кайран шырас топрӑм фотокарточкӑсене где-то офицерский составра пулса военный. Но только ӑҫта вилнине тупаймарӑм халь мӗн туса. Паян Чӑваш патшалӑх архивӗнче ултӑ управ пӳлӗмӗ. Вӗсем пурте документсемпе тулли. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра Шупашкарти Уруков урамӗнче архивӑн ҫӗнӗ ҫурчӗ хута каймалла. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Шупашкар ҫинчи каҫхи тӳпере вун-вун ҫутӑ ялкӑшрӗ. Китай хунарӗсене хальхинче мартӑн саккӑрмӗшӗ ячӗпе хӑпартрӗҫ. Кун пек мероприяти Шупашкарта иккӗмӗш хут иртет. Пӗрремӗш хут чӗре евӗр хунарсене юратакансен кунӗнче хӑпартнӑччӗ. Хальхинче те заливра ҫамрӑк мӑшӑрсем пуҫтарӑнчӗҫ. Хунарсене каччӑсем хӑйсен пикисен ячӗпе ҫутрӗҫ. Пӗр вӑхӑтра тата пӗр ҫӗрте тӗл пулма вӗсем интернетра калаҫса татӑлнӑ. Черетлӗ флешмоб пулчӗ ку. Хӑнӑхманран пуҫласа хунар чӗртме ҫӑмӑлах мар иккен. Телее, пулӑшас текенсем ҫумрах. Шкулти физика предметне аса илмелле иккен. Шар евӗр матери айӗнчи хӑйӑва чӗртсе шала вӗри сывлӑш туласса кӗтмелле. Сивӗ ҫанталӑк тӑни пачах чӑрмав мар. Хӑватлӑ ҫил ҫеҫ чӑрмантарӗ. Телее, ҫанталӑк лӑпкӑ тӑчӗ. Ҫак хунарсем Китай ҫӗршывӗнчен килнӗ. Унпа вӗсем пирӗн эра пуҫламӑшӗнче тӑшмансене хӑратма усӑ курнӑ. Халь вара унӑн тӗллевӗ пачах та урӑх. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's Ҫак самант чӑнласах та хӑватлӑ. Юрату кӗввипе ҫутӑ хӗрлӗ хунарсем тӳпене вӗҫсе хӑпараҫҫӗ. Яшсем вара пикесене савса чӗресем вӗҫтереҫҫӗ. Хӑмпӑшне ятарлӑ ҫыру чиксен ӗмӗт пурнӑҫланасса шанаҫҫӗ ҫамрӑксем. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика. I will never be with you. Пӗрремӗш ҫурхи уява кашни пике пӗр ытам ҫеҫкепе кӗтсе илме ӗмӗтленет. Шупашкарти экстрим-клуб пикисемшӗн вара ҫакӑ чӑнлӑха ҫаврӑнчӗ. Вӗсем кӗлчечек ҫулҫисем хушшинче ишрӗҫ. Кун пирки куракан куҫӗпе ярӑмра. Мартӑн саккӑрмӗшне кун пек уявласси Шупашкар моршӗсемшӗн йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Апла пулин те сценарие кашнинчех ҫӗнӗлӗх кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, хальхинче пикесене тинӗс турри Нептун саламларӗ. Ҫуркунне пуҫламӑшӗ кӑҫал сивӗ килчӗ. Сывлӑш температури 20 градуса ҫывхарни те хӑратмарӗ пикесене. Купӑс сасси тата каччӑсен юрри шыва ӑшӑтмарӗ пулин те хӗрсен кӑмӑлне ҫӗклени куҫкӗрет. Чӑн-чӑн арҫынсем пуҫтарӑннӑ кунта. Хӗрсен ҫулне чечексемпе витрӗҫ вӗсем. Экстрим-клуба ҫӳрекенсем хӗлӗпех шыва кӗнӗрен вак шӑнса та ӗлкӗреймест. Уяв тӗлне ӑна кӗл чечек ҫулҫисемпе илемлетнӗ. Куракан куҫӗпе ярӑма сиртен кашниех хутшӑнма пултарать. Интереслӗ тата пӗлтерӗшлӗ пулӑма хӑвӑр фотоаппарат е телефон ҫине ӳкерсе илӗр те пирӗн пата ярса парӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.